Бидэ «Дух Байкала, солнце Сенегала» гэһэн үзэсхэлэндэ ерээд байнабди. Хүн зон иишээ юу хэхэ ерээб гэжэ мүнөө асууя. Та өөрөө энэ выставка-ярмаркада юу хэнэбта, хубсаһа худалданагты гү, харуулнагты гү, хөөрыт. Аха, хубсаһаяа худалдана, энэ өөрынгөө хэһэн юумэеэ харуулнаб. Хүн анхаралтайгаар һонирхожо абадаг байна. Я дизайнер, я Шидэ Найданова. Сейчас будет представлена моя коллекция. Первая коллекция моя, которая была представлена на неделе моды в Москве. А ещё одна коллекция будет вместе с коллаборацией с Юлией Золотовой. Это войлочные изделия. Мы представляем этномаркет «Хатан». Привезли наряды для участниц фестиваля, конкурса. Наада зугаагаа харуулыт даа гэхэдэнь, бидэ эндэ дуугаа дуулахаа ерээд байнабди. Манай Сенегалай ехэ гурбан айлшан ерээд байна. Ехэ томо-томо. Аха. Ехэ манда баярлуулха гэжэ. Орон нютагаа ябалсажа байхада гоё гээшэ. Би энэ һайхан малгашаа харахаа ерээб. Иимэ ехэ юунһээ, Москва хотоһоо ерээд байна. Иимэ гоёхон малгадые асараад ерээд байна. Иимэ мода харахаа ерээл даа. Но. Үшөө? Айлшан ерээбди. Но. Сенегалай мода, буряад мода харахаа ерээбди. Үдэр болоно мүнөөдэр. Намайе уряа, ерэжэ харагты гэжэ хэлээ. Гоё, наһа элдэбын хубсаһанууд, Сенегал гэжэ буряад дэгэл ехэ харуулжа. Би Сенегал гүрэнэй модель болохоёо ерээб. Би эндэ дуу дуулахаа ерээб. Ямар дуу? Мүнөө «Нютагнай» гэжэ дуу дуулахабди, аха. Олзын хэрэг эрхилэгшээр та хэды жэл соо хүдэлнэбта? Мүнөө 2 жэл болобо. 2 жэл соо олон ажал хэгдээд байна. И саашанхидаа үшөө дээшэнь юумэ үргэжэ ябаха байна. Ну, можно сказать, с детства, конечно. Вообще, я являюсь контент-мейкером. Это магазин «Этно Хатан Маркет». Занимаюсь я около 3 лет, где-то так.